Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa li baitihi wa khususan ila jami'i masyayikhina wa asatidina wa muallimi syar'i wa mutalimihim Husanila musannif hadzal kitab Musa Mustafa bin Sofi bin Musa At-Tamani nafanallahu bihim wa bi ulumihim syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafanallahu bihi wa bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatus sadisatu wal ishrun. Al-hikayatu utawi hikayat as-sadisatu kang nomor 6 wal ishruna lan 20 iku fi ta'allumi ing dalem mertelaaken belajar utawa ngaji. Walau kana senajan ana apa awaluhu pertamane ta'alum iku li ghairi wajhillahi krana sakliyane zate Allah. Hikayat yang nomor 26 menjelaskan tentang menuntut ilmu, walau pada pertamanya niatnya karena selain Allah. Memang idealnya, pasnya itu niatnya harus karena Allah. Jadi berangkat menuntut ilmu yang paling tepat sejak awal mulai berangkat itu sudah pas tepat sasarannya, yaitu mencari ridho Allah, niat bulat di dalam hati. Seandainya pada mulanya belum, niatnya itu belum karena mencari ridho Allah, tapi karena selain Allah, maka tidak apa-apa walaupun tidak sebaiknya seperti itu. Karena masih ada kesempatan untuk memperbarui niat. Jadi dengan bertaubat niatnya tadi sinkrono sakliyane Allah dirubah taubat dengan merubah niat. Dorongan-dorongan selain Allah bisa dorongannya karena gedungnya bagus, fasilitasnya bagus. Akhirnya memutuskan karena bagusnya fasilitas, maka mondok menuntut ilmu di tempat tersebut.
karena temannya banyak, karena airnya jernih dan cukup, macam-macam. Bahkan karena dekatnya saudara. Di sekitar pesantren itu ada saudaranya, ada mbahnya, ada kakeknya, ada pamannya. Kapan-kapan nanti kekurangan enak karena ada yang membackup di dekatnya. Itu niat-niat sebetulnya tidak terjadi pada orang yang menuntut ilmu, karena itu semua adalah ghairi wajihillah, karena selain zatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk penak ning kono gratis, kosnya murah, bebas boleh membawa HP. Nah, itu niat-niat yang keliru. Apalagi niatnya di sana ceweknya cantik-cantik, kutuk-kutuk, pacaran tidak dilarang, nah, bebas enak di sana. Yang perempuan di sana banyak kang santrinya, cowoknya ganteng-ganteng, playboy. Itu semua menuntut ilmu, niatnya awal sudah salah. Walaupun niat awalnya salah, tapi kalau di tengah jalan segera ditaubati dengan merubah bahwa tadi itu adalah sebuah kesalahan, dirubah dengan niat hanya mencari ridho Allah. Insya Allah tidak mengapa kalau segera taubat. Usia-usia kecil biasanya memang terjadi seperti itu. Motivasinya bukan Allah tapi motivasinya lain. Lejek cilik, niat mondok, melihat orang yang berilmu, ternyata kehidupan duniawinya gampang-gampang, lancar-lancar. Akhirnya pengen mondok, nanti ekonominya di masa depannya lancar. Ada yang nuntut ilmu tujuannya nanti belajar tentang ruqyah, jadi mbah dukun. Nanti gampang mencari uang, ndak usah ke kebun karet, ndak usah ke kebun sawit. Buka praktek ruqyah perdukunan. Macam-macam niatnya. Biasanya kalau masih kecil terobsesi oleh selain Allah, niki engko taubat dhewe nalika pun ngerti. Pada saat dewasa ngaji terus ternyata tahu niat awal saya dulu keliru, akhirnya taubat. Nah, dengan mengalihkan niat hanya mencari ridho Allah. Ngeten iki mboten napa-napa. Sing penting ojo terus menerus. Supaya lebih jelas, ulama-ulama besar terdahulu juga pernah niat awalnya menuntut ilmu itu bukan karena selain Allah. Apa jenenge? Niatnya karena selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana hikayat yang ke-26 ini. Wa kana waliduhu yazilu as-sufa wa yabi'uhu fi dukanihi bitusa wa kana lan ana sapa waliduhu wong tuane Imam Al-Ghazali iku yazilu menenun utawa ngantih itu ya menenun. Sapa walidu as-sufa ing kain
wa yabi'uhu lan ngedol sapa walidu ing asufa didol fidukani ing dalem tokone walidu bitusa ing dalem tanah Tus tempat kelahirannya Imam Al-Ghazali itu di Baghdad tempatnya desanya namanya At-Tus. Orang tua Imam Al-Ghazali itu adalah penenun kain. Sesudah selesai kapas ditenun jadi kain, maka beliau menjualnya di toko. Tepatnya tokonya itu di sebuah tempat namanya Tus. Jadi Al-Ghazali itu terlahir dari kalangan yang tidak punya. Orang tuanya saja tukang nenun kain. Penenun kain itu penghasilannya tidak seberapa. Cik mendingan buruh ndodo sawit kalau di Putak sini. Ulama-ulama besar memang terlahir dari kalangan yang ekonominya sangat minim. Biasanya justru ekonomi yang minim itulah menjadi semangat tatkala menuntut ilmu. Justru yang ekonominya menengah ke atas, ekonominya mapan, biasanya mboten tenang lek mondok. Menuntut ilmunya biasanya tidak bisa bertahan, kurang tahan banting. Karena sedikit saja teruji oleh perkara yang tidak enak sudah putus asa. Kelebihan orang yang sengsara sejak awal di keluarganya itu sangat luar biasa. Tatkala mondok tahan banting, menuntut ilmu bisa tahan lama. Sebagaimana Al-Ghazali. Kemuga kalau sampean kena barokah Al-Ghazali nggih. Bapaknya seorang penenun. Selesai dijualnya dapat hasil hanya untuk keperluan dimakan sehari-hari dengan keluarganya. Singkatnya cerita, falama hadaratul wafatu wasobihi wa bi akhihi Ahmada ila sadiqin lahu. Tatkala ayahnya sedang sampai yang namanya sakaratul maut, maka ayahnya berwasiat kepada teman dekatnya agar sesudah nanti kami tiada, sudah meninggal dunia, titip satu, anak ini Al-Ghazali, nomor dua, adiknya yang bernama Ahmad. Jadi Al-Ghazali masih kecil dengan adiknya, sik balita, ditinggal mati, ditinggal wafat, ayah handanya. Diwasiatno, dititipno, gini seorang teman. Ini fakta yang nyata ini, fakta yang betul-betul terjadi. Wis orang tuanya tidak punya, tidak begitu selang lama, belum dewasa sudah ditinggal mati orang tuanya. Dititipno melok gini koncone bapake. Falama hadarat mongko semangsane nekani ing Walid. Walid ki sapa? Bapake Al-Ghazali.
Apa al-wafatu sekarat pati. Tatkala bapaknya sedang sakaratil maut. Jawabe lama, waso mongko wasiat sapa Walid. Bihi kelawan Al-Ghazali wa bi akhihi lan kelawan dulure Al-Ghazali. Rupane Ahmada niki jer tapi enggak boleh dikasroh krana ghairu munsharif. Jadi badale bi akhihi. Jadi ini termasuk isim ghairu munsharif. Apa ilate dadi isim ghairu munsharif Ahmad iki? Hoi, apa ilate? Apa ilate? Napa ilate? Siji alamiah, nomor loro waznul fi'li. Mengikuti wazan fi'il. Enggak boleh amati kecuali kalau dimudhofkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi akhihi Ahmad rupane Ahmad. Den wasiataken ila sadikin maring koncone. Lahu kaduwe Walid. Tatkala bapaknya Al-Ghazali sakaratul maut, beliau mewasiatkan Al-Ghazali dan saudaranya yaitu Ahmad, diwasiatkan, dititipkan kepada temannya mutasawwifin kang ahli tasawuf, min ahlil khairi saking golongane wong kang bagus. Ahli tasawuf terkenal seorang yang baik. Itu kawannya bapaknya Al-Ghazali yang diamanati agar nanti mengurusi Al-Ghazali dan adiknya Ahmad. Jadi tatkala romone Al-Ghazali sakaratul maut, mpun nate nunggu tiyang sakaratul maut napa dereng? Ketika saat detik-detik terakhir menjelang wafat, ngomong, hai kawanku, gak lama lagi barangkali aku sudah gak ada di dunia lagi. Saya masih punya anak, yaitu Ghazali dan Ahmad. Saya mohon keikhlasan. Saya wasiat anak kedua ini saya wasiatkan, saya titipkan kepada kamu untuk dididik. Kalau ada tinggalan warisan dari saya, enggak opo-opo, enggak apa-apa, kamu habiskan untuk kedua anakku ini. Dalam rangka untuk belajar agama. Cik cilik pun ditinggal mati. Makane syukur alhamdulillah awake dhewe cek duwe bapak, masih punya orang tua yang orang tuanya sangat bertanggung jawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika sapa Walid lahu maring Shadiq. Shadiq iki sinten? Temane bapake Al-Ghazali. Ayahnya Al-Ghazali berkata kepada kawannya. Apa kata bapaknya Al-Ghazali? Innali lata'assufan.
aziman ala ta'allumil khatti innali setune iku tetep keduwe ingsun la ta'assufan yakti ana susah jane niki la ta'assufan niku dadi isime inna sing kelet-keletan jer majrur. Mana jer majrurnya? Li lam karo ya mutakalim. Innali setune iku tetep keduwe ingsun la ta'assufan utawi yakti ana susah aziman kang agung. Sungguh bagiku terdapat kesusahan yang besar. Kesusahan apa? Siji, kesusahan ngadepi sakaratul maut. Nomor loro, bocahe anake loro ijik cilik-cilik. Tapi menghadapi masalah meninggal dunia tidak jadi pikiran bagi ayahnya Al-Ghazali. Justru yang jadi pikiran itu generasi anaknya penerusnya itu. Soale kula jenengan balik ke alam kubur. Niki nalika awake dhewe niku oleh nikmat ning kubur kok duwe anak soleh, nikmatnya setiap hari bertambah karena dungane anak sing soleh. Kalau kebetulan awake dhewe amale pas-pasan ning jero kubur enten siksane, kok anake niku soleh, loro anake soleh kabeh, bendina ndongakne tiyang sepai. Mengirimi Al-Fatihah, macakno Al-Qur'an, mengirim pahala-pahala yang lain, maka nanti berubah. Di alam kubur kurang nikmat, berubah jadi nikmat barokah dungane anak sing soleh. Lah niki cilik-cilik loro. Ayahnya Al-Ghazali sudah enggak diharapkan lagi, enggak bisa berharap untuk panjang umur lagi. Karena sudah kritis betul. Maka dia menderita susah yang besar. Terutama mikirno anak engko lek ra diurus, anak engko lek salah oleh ngurus, iso-iso anak saya itu nanti enggak jadi aset yang bisa mengirimi doa kepada saya. Makanya wali-wali itu patut untuk merenung, tidak hanya merenung di dunia, tapi merenung nanti ketika kita istirahat di alam barzah, di alam kubur. Anak-anak kita itu anak yang soleh atau tidak? Kalau ternyata anak kita yang kita tinggalkan itu soleh semua, iso ngaji kabeh, ngerti hukum kabeh, kemudian mengerti benih dengan orang tuanya sudah di alam barzah, mengirimi doa, barokah dungane anake itu nanti akan membahagiakan orang tuanya. Bahagia di alam kubur itu merupakan dapat raudhah min riyadil jinan, dapat pertamanan dari beberapa taman surga. Enak. Kalau sudah di alam kubur dapat raudhatul jannah, nanti sesudah kiamat insya Allah dapat surgane, dapat suarganya. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya penting duwe anak sing soleh. Sampai detik-detik di mana ayahnya Al-Ghazali meninggal dunia, itu sing dipikir anak engko soleh apa ora. Sehingga dia itu menderita ta'assufan aziman, susah sing gede. Susah tenang apa? Ala ta'allumil khoti ing atase belajar nulis. Ngajari nulis. Soale niku dereng kenal huruf nalika Al-Ghazali niku ditinggal mati. Ditinggal wafat orang tuanya. Wastahilan kepingin sapa ingsun Bapak Al-Ghazali kepingin istidaro kama ing oleh nusuli perkara fatane kang wis pot
apa ma ing ingsun fi waladaya ing dalem masalahe anak loro ingsun. Hazaini nyatane ikilah Al-Ghazali lan Ahmad. Jadi yang paling menyusahkan beliau saat sakaratul maut wis gak iso ngajar meneh kedua anaknya. Gak iso ngajari nulis soalnya wis mati. Maka dia menitipkannya. Dia pot fatani wis pot. Pot itu sudah terhalang. Engko lek wis mati kan gak iso mulang melih. Ki anake urung ngerti apa-apa. Jadi Al-Ghazali dan Ahmad ini masih belia, masih kanak-kanak, masih balita. Maka ketika itu saking pingine duwe anak sing saleh fa'allam huma. Niki wayahe dikasroh niku. Fa'alim huma. Mongko kula aturi mulang sapa tuan ing walidaya. Kok walidaya to? Waladaya. Waladaya iki anak loro. Fa'alim huma mongko kula aturi ngajar utawa mulang sapa tuan ing waladaya ing anak loro ingsun. Dados kula titip, kula wasiat lek empun kula wangke wangsul, sampun pejah, empun wafat, empun ninggal, kula titip jenengan ajari kedua anak saya. Diajari nulis, diajari ilmu-ilmu yang lain. Mboten napa-napa ketika jenengan ajari kedua anak saya itu ilmu, kok sampai bondone telas peninggalan saya, warisan saya, enggak apa-apa. Wala alaika lan ora apa-apa iku tetep ing atase sira angtang fuza utawi yen to ngentekne sapa sira. Fi zalika ing dalem mengkono-mengkono fa'alim huma ngentekne jami ama ing sekabehane bondo ukhlifuhu kang ninggalaken sapa ingsun ing ma lahuma maring Ghazali lan Ahmad. Bahasa Indonesiane tidak apa-apa jika sampai engkau menghabiskan dalam mengajari kedua anak saya, menghabiskan seluruh harta tinggalan yang saya wariskan kepada kedua anak ini. Jadi Al-Ghazali niku ketika beliau orang tuanya meninggal dunia, niku warisane langsung diamanatne teng kancane ben melok kancane Bapak Al-Ghazali sekaligus biaya untuk kosnya, biaya makannya itu dari harta peninggalan ayahandanya. Bar ngoten terus tiyang sepahe meninggal donya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yatim cilik-cilik loro. Nah, kawannya yang diwasiati falama mata mongko semangsane pun sedo sapa Walid. Walid niku bapak Al-Ghazali. Akbala mongko madhep sapa sufi wong kang ahli tasawuf. Nah, teng mriki bahasane malih sufi. Wau sinten wau teng Arab? Sadikin. Nah, wau kanca. Tapi teng niki teng kelanjutane kitab malih sufi, jane mboten malih. Karena tadi di sadikin lahu mutasawwifin. Seorang teman yang dia itu ahli tasawuf. Jadi Al-Ghazali kecil dengan adiknya sekarang diasuh oleh kawan bapaknya
Begitu beliau bapaknya meninggal dunia, langsung diambilnya. Akbala as-sufi. Madhep sapa sufi wong kang ahli tasawuf. Digawa balik. Kemudian diopeni. Ala ta'limiha ing atase mulang Al-Ghazali lan Ahmad. Jadi dibawa pulang oleh seorang sufi, kawannya bapaknya, diajari di sana, dididik. Sampai kapan? Ila angfana tumeka maring yen to entek. Sampai habis apa zalika nazru mengkono bondo al yasiru kang kidik. Bondo sing saithik wau bondo warisan peninggalane bapake. Ternyata hartanya yang diwariskan bapaknya habis, bocah niku dereng dewasa. Tasik kanak-kanak. Paling cara sakniki jek umur kelas 3, kelas 2 SD. Niku wis iso golek pangan dhewe napa dereng lek kelas 2, kelas 3 SD niku. Sampeyan wis kelas aliyah tamat ora iso golek pangan dhewe. Jek cilik. Nah, koncone Bapak Al-Ghazali yang ahli tasawuf niku ndelalah orang yang fakir. Ape nerusne ngajari dua anak titipan saudaranya tadi, kawannya tadi niku wis kentekan modal. Padahal mendino niku butuh setiap hari anak SD kelas 2, kelas 3 tiap hari butuh biaya napa mboten? Ya butuh. Walaupun enggak jajan ki butuh maem, butuh sandangan. Nah, harta yang ditinggalkan oleh ayahnya sudah habis. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi nyatane bondo. Kana kang ana apa alladzi ana iku khalafahu. Ninggal ing alladzi lahuma krana Al-Ghazali lan Ahmad sapa abuhuma bapake Al-Ghazali lan Ahmad. Jadi bocahe loro Al-Ghazali dan Ahmad belum dewasa, dididik di tempat kawannya bapaknya yang ahli tasawuf. Untuk biaya sudah habis, belum selesai pendidikannya sudah duluan habis. Harta peninggalan ayahnya sudah tidak tersisa lagi. Akhirnya kehidupan seorang sufi tadi, kawannya bapaknya menjadi sulit. Piye iki? Bocahe urung dewasa, hartanya sudah habis, sementara saya sendiri orang yang fakir. Nah, ceritane wa ta'azzara lan dadi sulit. Ala sufi ing atase wong kang ahli tasawuf. Apa al-qiyamu jumenengi bikuti makelawan panganan pikuate Al-Ghazali lan Ahmad. Menjadi sulitlah orang yang ahli tasawuf tadi itu untuk memberi makan kepada Al-Ghazali dan Ahmad. Kira duwe kebon. Kebetulan lagi seorang ahli tasawuf yang ngurusi Al-Ghazali dan Ahmad tadi itu orang yang makomnya makom tajrid.
Makom tajrid niku makom sing mboten nyambut gawe. Gak duwe penggawean. Tapi dia mapan dalam ibadah. Dengan makomnya yang tidak punya pekerjaan, memang sengaja meninggalkan pekerjaan. Tapi semua perintahnya Allah bisa ia kerjakan dengan lancar. Jadi enten zaman dulu itu seorang ulama sing penting iso ibadah. Masalah urusan bondo, apalagi masalah urusan masa depan, wis gak kepikir meneh. Nah kebetulan orang yang diamanati ini termasuk makom sing ngoten niku, makom tajrid. Makom yang tidak ngurus urusan harta. Bondone telas. Maka seorang sufi tadi berkata kepada Al-Ghazali dan adiknya. Faqala mongko ngendika sapa as-sufi lahuma maring Al-Ghazali lan Ahmad. Maka seorang yang ahli tasawuf yang dititipi oleh ayahnya Al-Ghazali tadi berkata kepada keduanya. Katanya ahli tasawuf tadi, "Ilama anni qad anfaqtu alaikuma ma kana lakuma." Saya sudah menafakohkan harta kepada kalian berdua. Dan sekarang sudah habis. Ilama weruwa sapa sira loro. Ketahuilah hai keduanya ing ani setune ingsun. Iku kot angfaktu temen-temen wis nafakohne sapa ingsun. Nafakoh niki mblanjakne sapa ingsun. Alaikuma ing atase sira loro. Nafakohne ma ing bondo. Kana kang ana apa ma iku lakuma keduwe sira loro. Ketahuilah kedua anak, kedua bocah, sesungguhnya saya sudah membelanjakan harta benda kepada kalian berdua. Bismillahirrahmanirrahim. Sementara saya sekarang sudah enggak punya apa-apa lagi. Wa ana hal utawi ingsun iku rajulun wong lanang minal fakri saking fakir wa tajrid dilantar tajrid, makom tajrid. Wau pun dijelasne makom tajrid ini napa? Orang yang sengaja tidak mencari dunia tapi sobar. Qanaah dengan apa yang ada tok niku. Kathah niku tiang-tiang riyen niku sing ngoten niku. Qanaah ki nrimo. Mencukupkan diri dengan apa saja yang ada di lingkungannya. Nek kula sampean jelas enggak kuat tajrid iki. Saestu niku. Jajali sampean kuat ndak mencukupkan diri dengan apa yang ada di lingkungannya. Gak dikirim, tidak dikasih makan oleh orang, cukup dengan apa yang ada di lingkungannya. Apa sing enek ning lingkunganmu? Empek-empek. Mbak, ndak itu. Ada rumput, diambil rumput, lalu dikasih garam, direbus, cukup itu. Sing penting kuat nglakoni ibadah. Wayahe poso ya kuat poso, wayahe Jumatan, wayahe salat ya kuat salat. Iso ora urip ngono kuwi jajale. Saged apa mboten? Lek tenanan iso, ning lingkungane awake dhewe iki enek apa ora sing dipangan awake dhewe? Akeh. Sapi ae iso urip kok ning lingkungane awake dhewe. Enggak tahu dikirim bapake sapi kae. Godhong-godhong karet niku angsal kok dipendeti terus direbus sampean kayak uyah terus dipangan. Iso urip ora ngono kuwi? Saged. Awake dhewe enggak iso urip iki krana ket cilik dilatih dengan mangan sego,
karo sayuran, karo lauk. Coba lek cilik wis latihane sederhana, ya iso urip wis. Nah, kebetulan orang yang memelihara Al-Ghazali dan adiknya niku ternyata wa ana rajulun minal fakri wa tadriji. Sementara saya adalah seorang lelaki dari kalangan fakir dan tajrid. Bihaitsu la mala. Kelawan sekirane ora ana bondo iku maujud li keduwe ingsun. Saya tidak punya harta sama sekali, sementara harta yang untuk kalian dari orang tuamu sudah habis. Lek ono ngene ae saiki. Fa uwasikuma bihi. Fa uwasikuma mongko ngepenakaken sapa ingsun ing sira loro. Bihi kelawan ma. Wis saiki tak gawe penake dengan sesuatu. Wa uslihu lan bagusaken sapa ingsun ma ing barang. Aro kang bakal ningali sapa ingsun lakuma maring sira loro. Angtal jaa yen to ngungsi sapa sira ila madrasatin maring sekolahan kaanna kuma kaya-kaya setuhune sira loro iku ming talabatil ilmi saking pira-pira wong kang golek ilmu. Maksude piye iki cara bahasa Indonesiane? Wis saiki penake solusine jalan keluare ngene. Kowe tak penakne, tak gawa ning madrasah, tak gawa ning pesantren. Jadi Al-Ghazali cilik dereng dewasa, kalih sing diamanati niku pun diterno teng pesantren. Wis tak fa'wasikuma. Saiki penake awakmu tak gawa ning pesantren. Insya Allah neng kono lebih baik daripada kamu di rumah bersama saya. Nanti kamu akan tahu di sana. Kamu di sana akan menginap, akan bertempat tinggal di sebuah pondok pesantren. Tapi awakmu durung dadi santri wong cek cilik oe. Nek mbiyen nyantri wis tuwek-tuwek Kang. Gak ono santri TPA, gak ono. Nah, ka'annakuma min talabatil ilmi seolah-olah sesungguhnya kalian berdua itu dari para santri yang menuntut ilmu. Wis kono engko bareng. Anggere ana wong krumun-krumun mangan wis kowe ndang ndesel ngono ae cilik ae. Jadi Al-Ghazali itu dititipno ning pesantren tanpa harta. Anggere ana wong mangan nyedhek engko lek mesakne dhewe engko. Sing mangan ki apa tega mboten? Sampean mangan. Kerumpul ana wong papat. Tempat makannya satu. Terus ana wong ning andinge kono luwe kek. Empane iki pengin melokno. Jane yo ora njaluk. Jajali mbok jak apa ora kira-kira? Mbok jak mboten? Wis kene ya sak cilik arek loro cilik gundul-gundul enggak lek ngentekne. Akhirnya melok jamaah teng mriku. Niku bertahun-tahun seperti itu. Nelongso mboten? Menderita napa mboten? Oh, sik penak-penake sampean, Kang. Sak penak-penake sampean, Nduk. Uang jajan dicukupi karo orang tua. Nggih ta? Nggih, jajane mendina 10.000. Layak ra oleh ilmu akeh soalé kakean jajan. Jajan ning koperasi lho cek kurang, cek nyebrang-nyebrang tuku ning desa. Coba dibandingkan dengan masa Al-Ghazali dulu belajar. Nunut mangane niku. Fayasulu mongko bisa hasil lakuma keduwe sira loro apa kutun panganan pikuat.
Engko sampean ning kono oleh sego. Ning di kono ndi? Kamu nanti di madrasah di pesantren dapat nasi. Wis to, apa neng kok lek wayane wong genduren ana wong ulang tahun oleh-oleh. Akhirnya dititipno teng mriku. Ya Allah, menderita. Di balik penderitaan itu ada kesuksesan yang luar biasa. Jadi nek kula sampean ki mampu enggak enak dhisik, nanti enake di belakang. Jadi lek mondok niku aja enak-enak dhisik. Kalau pengen sukses di belakang itu saat mondok jangan enak-enak. Kalau sudah enak duluan di belakang tinggal penderitaan, enggak enak. Lah nyapa? Enaknya sudah dihabiskan nalika di awal. Sampeyan yang pondok kok ngerokok, HP, kemudian ngopi, begadang tengah malam, jamaah ra kuat, ngaji ra kuat. Padahal pentingnya malam hari istirahat total, pentingnya itu permulaan daripada aktivitas besoknya. Kalau malam itu sampean itu bisa istirahat total mulai jam 11 ndang turu. Nanti istirahatnya bisa sempurna. Capek-capek itu hilang. Maka paginya belajar itu bisa optimal. Bisa sempurna. Kemudian tidur Anda semalam suntuk untuk persiapan aktivitas besok. Maka nilai tidur itu adalah nilai belajar. Mboten nilai ngorok, mboten. Nilai belajar. Makanya di sini itu enggak oleh begadang. Kenapa? Turune wong niat sesuk ben iso jamaah. Tidurnya itu bernilai jamaah. Tidurnya seseorang besok subuh ngaji supaya enggak ngantuk. Maka semalam itu nilainya juga ngaji. Kitabe kathah sing jelas ning ngoten niku. Banyak yang menjelaskan seperti itu. Wah, santri Al-Falah Putahe enggak tirakat jam 11 wis padha turu. Kamu itu yang enggak tahu ngaji, ilmunya sempit itu. Enggak tahu tirakat itu. Apa tirakat itu harus tidur tengah malam saja? Justru kalau tidur, kok tidur toh? Apa tirakat itu harus melek tengah malam saja? Kalau melek wong wiritan, tahajud wiritan, sholat tasbih, sholat witir di tengah malam itu diisi dengan itu, itulah namanya riyadhah itu. Melek malamnya itu melek malam yang bagus. Tapi kalau hanya ngopi dengan ngerokok, ngobrol, ngalor ngidul, wah itu maksiat itu. Terus besoknya subuh enggak jamaah, bahkan tarikus sholah enggak sholat subuh, wayahe ngaji matlaah ya ora muncul. Kaya ngono ajere malamnya malam apa tadi itu? Riyadhah tirakat. Kualik itu. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi? Bismillahirrahmanirrahim. Ka'annakuma min thalabatil ilmi. Seolah-olah sesungguhnya kalian berdua itu dari kalangan para santri yang menuntut ilmu. Wis etok-etoke dadi santri wae. Fayasulu lakuma kutun yu'inukuma ala waktikuma. Maka kamu bisa berhasil, kalian berdua bisa berhasil oleh ma'am yang bisa menolong untuk melanjutkan usiamu, waktumu. Ben kowe ra mati cilik. Sing penting iso dewasa. Jadi Al-Ghazali di pondok ini cilik niate itu mboten niat mencari ilmu, tapi golek panganan.
Lho lek urip ning pasar bahaya apa ora iki? Ayo, kalau seandainya karo sing dieloki, orang yang mengasuh tadi diantarkan ke pasar, kira-kira dapat makanan apa enggak? Dapat. Tapi bahaya apa enggak? Bahaya. Ning pasar ngwesi jajan niku suwi karo bakule kan diwehi. Ning warung wesi ae warung, nek wong marung wesi nasi engko lek diwehi suwi-suwi. Jangankan kok bocah cilik, wong wis tuwek karo metik gitare diwehi kok ning ngarepe warung. Tapi masa depannya nanti bahaya ning pasar. Berarti sing ahli tasawuf sing dititipi sing diamanati tadi itu orang yang cerdas. Padha-padha gak ana sing ngopeni. Nah, dideleh ning pesantren. Mesti mangan kowe engko. Sakniki kucing barang yang ngono lho, Kang. Diguwake ning ngandinge pesantren. Mesti mangan kucing. Nyong. Heeh. Akhire ning pesantren mesti kata kucing. Bismillahirrahmanirrahim. Biyen wong edan diguwake ning pesantren ya. Nate to biyen? Oh, wedok edan guwang ning pesantren. Bismillahirrahmanirrahim. Endi wau? Fa'ala mongko agawe sapa Al-Ghazali lan Ahmad zalika ing mengkono-mengkono talabatil ilmi. Akhirnya dia itu berbuat seperti itu di pesantren. Golek maem. Wa kana lan ono apa zalik huwa ya zalik iku asababu dadi sebab fi sa'adatihima ing dalem slamete utawa bejone Al-Ghazali lan Ahmad wa uluwi darajatihima lan luhure derajate Al-Ghazali lan Ahmad. Jadi di guang ning pesantren itulah membuat Al-Ghazali dan saudaranya jadi orang yang luhur, jadi orang yang selamat, jadi orang yang punya derajat di tengah-tengah masyarakat. Bahkan enggak tanggung-tanggung. Derajatnya menjadi Hujjatul Islam Al-Ghazali. Karyanya sampai sekarang dikaji di pesantren-pesantren. Iku asale lek mondok niate ora ngaji. Niate golek urip NU nunut urip. Jadi duduk Nahdlatul Ulama nunut urip ning pesantren. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ana sapa Al-Ghazali Imam Al-Ghazali iku yuhki nyeritakaken sapa Al-Ghazali hadza ing ikilah hikayat. Beliau menceritakan perjalanan biografinya dirinya. Biografi ini riwayat hidupe lho Kang. Wa yaqulu lan ngendika sapa Al-Ghazali, beliau bercerita tentang dirinya sendiri ketika dia sudah jadi orang yang banyak gelarnya, karangan karya kitabnya banyak, cerita. Dia menatap masa lampaunya. Nostalgianya ketika diantarkan ke pesantren. Niku sami kalih guru kula. Guru kula niku Pak Yai Azizi sing nate mriki niku. Niku ceritane nggih ngoten niku. Sebetulnya saudara-saudaranya Pak Azizi niku jarang sing mondok, mboten enten sing mondok. Adiknya itu semuanya sekolah. Kebetulan dia itu anak mbarep. Oleh orang tuanya kalau ke pesantren nggak bakal dibiayai, suruh cari biaya sendiri. Tapi lek sekolah sampai kapanpun orang tua sekuat tenaga akan membiayainya. Kok milih
mondok teng Lirboyo. Saat beliau masuk ke Lirboyo, niku tasik kanak-kanak, sekitar kelas 3 SD lah. Delala pada saat beliau mondok di Lirboyo niku Mbah Yai Makhrus Ali Sedo. Mbah Yai Makhrus Ali Sedo niku nek tahlilan sampai 40 dino. Nah, Pak Azizi hari pertama cek duwe bekal, krana nggo bekal, nggo beras barang. Hari kedua, hari ketiga sampai hari keberapa bekalnya habis. Pada saat bekalnya habis itulah Mbah Yai Makhrus Ali Sedo. Akhirnya bekali entek ganti lek mam melok genduren tahlilan ngene. Selametane Mbah Yai 40 dino. Takon karo kancane, tahlilan ngene iki sampai pirang dino? Sampai 40 hari. Alhamdulillah bisa nyambung urip sampai 40 hari. Mame sepisan. Pas tahlilan tok niku. Bar tahlilan maem balik. Sesuk mboten mamelih orang duwe bekal kok. Orang tuanya enggak sanggup membiayai. Wong itu supaya enggak mondok kok enggak dibiayai. Karena tekadnya besar walaupun orang tua tidak memondokkannya, dia mondok, pilih mondok. Bahasan wis oleh 30 diitung, iki wis 30 dino, garek 10 dino meneh. Lah engko lek wis 10 dino entek, aku mangan nang ndi iki? Nah, mulai berpikir. Jajali sampean Kang. Berpikir ora? Engko lek 10 dino gek mangan nang ndi engko? Nah, ternyata sesudah 10 hari lengkaplah tahlilan pun 40 dino. Akhirnya ikut BR cilik. BR cilik tukang nyapo. Pertama kali dia disuruh menjual es ke kampung-kampung. Jadi dulu itu ada tremos, ada es, masukkan kulkas, nanti pagi diambil, ada tremos, dipikul keliling kampung. Pulang-pulang kalau esnya sudah habis. Alhamdulillah iso nyambung urip. Terus sampai tua. Nah, seperti itu. Ceritanya itu ngeri kalau diceritakan. Tapi derajatnya sekarang luhur. Makanya asor-asor dulu. Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya yang menyertai kesulitan itu nanti pasti ada kemudahan. Jadi lek pengen mudah harus sulit dulu. Harus sulit dulu. Inna ma'al usri yusra. Sampai ping pindho teng Al-Qur'an itu sebut. Saking pentingnya. Nah, beliau Al-Ghazali berkata, dia menyebutkan sedikit biografinya. Wa yaqulu lan ngendika sapa Al-Ghazali, talabana nuprih ilmu, nuprih sapa kita al ilma ing ilmu li ghairillah krana sak liyane Allah. Saya itu mencari ilmu, niat saya bukan karena Allah. Kayak wau nika berangkate mboten karena Allah. Fa'aba mongko mampang piye to? Kacegah apa ayakuna yen to ana apa ilmu iku illa lillahi kejaba krana Allah. Jadi pertamanya itu karena selain Allah, akhirnya ilmunya itu bisa mengarahkan dia menjadi karena Allah. Pada mulanya karena berkat, karena mencari makan, tapi pada akhirnya yang karena berkat karena makan tadi itu bisa menggantikannya karena Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan riwayat ini asarnya memberkati kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.